Хаһан даҕаны хотоҥҥо таһаарбакка мас саһааннаабат. Үргүдьээн хайаан да манан түһэр. Маннык сүүрэбин, үҥкүлүүбүн, дакылаат ааҕабын опов тарбыт диэхпин баҕарбытым. Петя кэргэн тахаба лапсалаах этэрэ хатаан буһарар этим диэн. Комплекстаахпын нуччала хатаан ха. Кэпсээтахпына кэпсээн бара турабын инник Хей, доробчики күндү көрөөччүлэр, бу кими сахалыы видео подкастпытыгар бүгүн ыалдьыттыы кэллэ Евдокия Попова. Привет. Приветтерин. Ханнык баҕара кэпсэтии бэйэни билсиһиттэн, маннык билсиһиттэн хаҕалынар дии. Оны бэйэҥ тускунан маннык кыракыйдык биһиэхэ кэпсиэҥ до. Мин аатым Евдокия Попова диэн. Инстаграм страницабар Поповтар диэн скорее всего билэллэрэ буолуо. Бэйэм Таатта Ытык Күөлтэн төрүттээхпин. Элбэх оҕолоох ыалга кыра мааны кыһынан төрөөбүтүм. Оҕо сааһым Ытык Күөлгэ ааһар Тааттаҕа. Онтон манна кэлэммин АГИКИга үөрэнэбин, Арктический государственный институт культуры и искусств бүтэрэбин. Онтон кэргэн тахабын, икки оҕолоохпун, бэйэм ити блоктаахпын диэхэ хахалыы тыллаах блоктаахпын уонна билигин предпринимательство өттүн баһылаан эрэбин, аты үөрэнэн эрэбин диэхэ сөп. Оҕо хааһын туһунан ыйыталаһыахпын баҕарабын. Оҕо хааһын хайдах ааспытай? Отон элбэх оҕолоох ыалга төрдүс кыһынан төрөөтөҕүм дии. Дьонум буллаҕына бииргэ төрөөбүттэрим бэйэбиттэн уонча ыйын сыл аҕалар, ол иһин били кыра мааны атаах оҕо диэн. Һээп туохтаан улахан үлэни, хара үлэни оҥорбокко ийэм буллаҕына бэйэлэрэ хотонноохтор, ынахтаахтар билиҥҥээҥҥи дылы баар. Хаһан даҕаны хотоҥҥо таһаарбакка, мас саһааннаабакка диэбит курдук мааны баайдык иитиллибитим. Оскуолаҕа таһырдьан буоларын курдук хас биирдии оҕо активнай бөҕөтө буолар. Ыллыыр эт ээ үҥкүүлүүр этим, научно-практическай конференцияларга кыттар этим. Билигин даже бу 2000 хас сыллаахха эбитэ буолла эти онус кылааска таххыбыппар оскуола иһигэр били улустааҥҥы тон первая школа буолла дии онно улахан били оскуола. Онно үс бастыҥ үөрэнээччилэргэ киирбитим, стипендиат буолан ылбытым, чэ итинник курдук. Наар интигэр сылдьар этим. Онтон үөрэнэ киирэн бараммын умулла хаалабын. Һэ, бу АГИКИга киирэн бараммын, оттон маны кыбыстан дуу, хайаан дуу, чэ, били активный баа оҕолор быстарыгар киирэн бараммын, оннук умуллан хаалабын, уонна оннук сылдьан эреммин, иккис курска сылдьаммын кэргэммин көрсөбүн, үһүс курска вообще хабайбалыыбын уонна туох оҕонон олоробун диэбит курдук. Ол ата Мин хүрбэ хааспар уже оҕолонобун. Хэп кыыһым булааны билигин 10 хаастаах, уолум 7 хаастаахтар. Оннук уонна очно үөрэнэбин ол сылдьан аны оччолорго булаана группабыттан элбэх баайы кыыс эмиэ бириэминэ буолбута хэп кэргэн тахыбыттара. Онно били хорохтор заочно иин көспүттэрэ, ону мин кэргэним булаана олох очно хайаан даҕаны үөрэнэн бүтэриэххин наада диэн тоойдохо заочнай буоллаххына биир сыл өссө уһаан биэрэҕин. Ол иһин оннук биир ый оҕом биир ыйыгар уже үөрэнэ тахсабын, оҕобун көтөҕө сылдьаммын паараларым быстарыгар тиийэммин аһата-аһатабын. Уонна ол кэнниттэн онно ГИКИбэр же үлэлии хаалабын, онно үлэлээн бараммын, ото декрекка бараммын уже атын суол хааланар. Туох идэтин бүтэрбиккиний? Менеджмент культуры диэн. Ол аата били барахадара агики диэхна актер ырыһыт иин диһаныллар оннук буота культураҕа иһин бир управление мен наада. Ону именно бу культура эйгэтигэр управляющий диэбит курдук оннугунан бүтэрбитим. Онтон оҕо хааскар төптөрү төннөн диэххэ, онно оҕо хааскар дьонунук хаамый өйдөөн хаалбыт түгэниҥ баар дуо? Кими кытта дьоммун кытта Дьоммун кытта хэвээстэхтэ. Оҕо сааһым буллааны миэнэ оттон бу бииргэ биир уулуссаҕа бу дэримнээ буллаа дьэ биир улууссаҕа Баягинскайдар диэн бэйэбит маннык тохтоох этибит. Атын түөлбэ буоллаа дии. Аха, ол оҕолорбун кытта наһаа чөдүк билиҥээҥҥи ылы сибээс тутабын. На оскуола кэнниттэн наһаа чөдүк бара гыстаһан кэлэр этибит. Онно биирдэ кыһын просто били ол хаҥана пуховиктар иин диэн һоо хайаан даҕаны били шуба кэтиэхтээхин диэбиккитин ийэм наһаа чөмүнүк эһэм искэ курдук шуба тикпитэ. Ол шубаны кэтэбин, аны таһынан бэйэ-бэйэбитин уочаратынан маннык тохтуубут, шарфиктыыбыт, кыһын буллаа диэ. Уонна дьэ рюкзакпыны кэтэн баран аны били рюкзагын хайаан да манан түһэр. Маннык. Оннук просто дьиэбитигэр өр-дөөр хааман кэлэбит, ону биирдэ кэлэн иһэммит бэйэбит райоммутугар уже киирдибит. Онно дьүкээбил хайаата, дьүкээбил ону просто көрөөбүт дьоммутугар көрдөрөөрү ыбылы сүүрүү. Онтон ол тиийбитэ барасыта биһаан тиийэхпитэ дылы дьүкээбит дии. Э ону бит аты улуһугар дьүкээбил наһааны кэлбэх буолба иһин хоту буотах буллаа дии центральный район буллаа дии. Аха ол онон наһаа сүдэ хатар билин эмискэ бу кэпсии олороммун ханаан кэллим. Онно буллаана үҥкүүнү кытта элбэх баһыбээстээхпин били иккис кылаастан олох улахан класстарга полностью үҥкүүлээтэҕим диэһэп үҥкүүлээн уну хаан даҕаны холом суох буолар этэ. Оскуола кэнниттэн хайаан даҕаны ол научно-практическай конференцияҕа доклад суруйабын, аны ол быыһыгар үҥкүүлүүбүн. Постоянно хаан даҕаны маны быыһым арытым суох буолааччык. Онтон ол үҥкүүнү кытта ол хибээстиир тугум Самые яркие воспоминания, скорее, ол даже ол буолуо Хоҕуруу баран кэлбит, Грецияҕа баран кэлбит, Финляндия, Швеция диэбит курдук ол били гастроллаан кэлэбит. Ол хаамай били уонна ол үҥкүүбүттэн кэлбит доҕотторум билиҥҥэ бааллар. Үҥкүү холобура туга. Аны билигин үҥкүүлээбитим дьон дьоннор соһуйаллар аай. Аны баҕар ол билигин маннык хаҥарары ити блогерствоҕа именно ити интикэм даҕаны көмөлөспүтэ буолуо. Били сыанаҕа тахсан кыбыстыбакка хаҥарарга игин диэбит курдук. Онтон ыллааччыҥ иин дуу? Олох ыллаабаппын. Туотай билбэтим тоҕор хаһан даҕаны холонон көрө караокега аайахта ыллаабытым гынан баран уже билите хим би киһим бэһэн адекватно көрөөн булаа дии хайдах ыллыыргын ол иһин хайда эрэ эчэ ох эмиэ диэбит курдук ыллаабаппын диэн ох Оҕо сылдьан оннук хаамыы куттаммыт түгэннээххин дуу оччоҕуна? Оннуктар бааллар этэ дуу? Олох баһылаах киһи тоҕо эрэ били үчүгэй эрэ түгэннэрин өйдөөн хаалар дии. Били куһаҕана иһин биир хаалан хаалар. Туох оннук куттаммыппын өйдөөбөппүн даҕаны билигин бу диэн эппэппин. Ох буолуо скорее всего. Тоҕо диэтэххэ дьоллоох кырдьык дьоллоох оҕо хаас этэ. Олох ытыс үрдүтүгэр сылдьаммын мап-мааны аппатах кыыс улаатан таҕыстаҕым дии диэбит. Оскуола кэмнэригэр оннук спорт көрүҥүнэн дьарыктана сылдьыбытыҥ дуу? Бээ үүрээччи сүүрүүк этим. Түс сүүскэ улууска түс сүүс били маннык туох сүүрээһиҥҥэ улууска иккис миэстэлээхпин игин. Хэп ону буллааны били параллельно барыта барар буллаа дии. Сүүрэбин, үҥкүлүүбүн, доклад ааҕабын, онно буллааны били тренерым, онно тоол үҥкүүм учуутала опсайынан тох диэбитэ. Талыаххын наада диэбиттэрэ, ону били үҥкүүнэн бу олох иккис классын дьарыктаммыт буоламмын үҥкүүнэн бардаҕым дии. Хэп онно ол иһин оннук же сүүрүүм. Биир мечтам оннук хаалан хаалбыт. Билигин сүүрэхпин наһаа баҕарабын ээ. Аха, сарсыарда кэргэмминээн оннук иккиэн тохтоохпут, мечталаахпыт. Хаас били сарсыарда туран сүүрээһин диэн. Анука үрдээҕин иһин талааннаахпын буолах дии саныыбын. Все-таки ол кылгас баайы бириэмэ иһигэр дьарыктанан бараммын оннук улууска оттон иккис миэстэлэстэҕим дии. Аха, оннук. Кыракый оҕо дьон улаатахпына туох буолуохпун баҕарабын диэҥҥин оннук хайааччыгыный? Бити уопсайынан Агикигэ даҕаны киирээһиним миэнэ случайно этэ. Тоҕо эрэ наһаа билиҥҥи оҕолор наһаа үчүгэй били туохтаахтар дии. Сыал-сорук туруоруналлар һээп. Онон наһаа үчүгэй би биһиэхэ наһаа оннук конкретно целенаправленно оҕолор даҕаны суохтар этэ дуу, хайдах дуу. Туох наһаа оннук конкретно саха тылынан чачырыктанар этим. Саха тылын учуутала буолуом диир. Чэ кэм улахан класстарга оннук диир этим. Саха тылын учуутала, литература, литература өттүнэн барыам диир этим. Гынан баран, онтугуйбунан барбатах буоллаам дии. Оннуттан оҕо саас туга ол үҥкүү учуутала диэбит курдук дьэ оннук курдук бааллар этэ. Гынан баран кырдьык ити журналистика ин өттүтүгэр баран испитим ээ. Бу уопсайынан киириэм диэн, ото ол хаҥаны ягу булла дии. Аха, онно киириэм диэн баҕа санаалаах этим. Гынан баран оннук же халыйан хааламын ол агикигэ киирэн хаалабын. Журналистика буллаҕына туохха сылдьыбытым Юнкор диэн баар дии полярная звезда. Ол онно ыалы иккитэ да үстэ да кэлэ сылдьыбытым аны Таатта улууһун аатыттан холобура оннук эмиэ баар этэ. Ону кэм кырдьык онтукам даҕаны билигин эмиэ дьайа сылдьар быһалаах диибин. Осонон киһи оҕо сылдьан дьарыктаммыт били улахаҥҥа урбатах туохтара кэлин маннык хайыылар быһалаах. Тахсан кэлэллэр баһылаах. Абитуралыы кэлэргэр ханнык ханнык үөрэхтэргэ өссө биэрбиккиний докуменнаргын? Абитуралыы кэлэрбэр колледж культуры биэрбитим. Ону мин баалларым үрдүгэ да суохтар этэ. Наһаа оннук олох үчүгэй бааллаах киһи буотах этим. Онтон булааны бу саха тылыгар биэрбитим баһылаах этэ. Саха тылыгар, ону ол Агикия биэрэбин. Ону ол хаҕана эдьиийим Агикия үлэлиир этэ, ону эдьиийим буллаҕына били хаам улахан эдьиийим уон сыллааҕы буллаа диэн бэйэтин аттытыгар илдьэ миигин уже ити Агики диэки олох маннык там психологически даҕаны онно баран ордук буолуо этэ, дьиэбит даҕаны ол аттытыгар турар этэ, общага иннаатта суох диэбит курдук чэ. Онно эдьиийим буллаҕына оччолорго били молодая семья кыра оҕолоохтор, ону били оҕоҕо ньээҥкэ диэн курдук билин санаан көрдөххө оннук быһалаах хэп ону тугу даҕаны онно хайаабаппын киирэммин таах сибиэ үөрэммэппин диэбэппин хоох агики миэхэ ынырык элбэҕи биэрбитэ биһиэхэ преподавателларбыт постоянно этээччилэр төһө даҕаны даҕаны бу идэҕитинэн үлэлээбэтэххитинэ, идэнэн по специальности, иһин бир матайгы даже бу дьиэ кэргэн буолан, ийэ буолан олоргутугар эһиэхэ туһалыа диэн управляющая ити билигит көрүүгүт диэбит. Кырдьык онтукам билигин бу миэхэ бу блогу даҕаны видео гынар бар, бу кондитерскайга управляющайын да үлэлии сылдьар бар, бу билигин предпринимательствоҕа бэйэбин даҕаны холонон көрөрбөр барытыгар туһалыыр эбит. Даже бизнес-плаҥҥа тиийэн хайдах оҥорору бу үөрэтэллэр этэ дьэ. Оннук курдук. Ол иһин киһи иһин биир оччолорго хаалбыт туга билиитэ-көрүүтэ билигин уже туһалыы сылдьар диибин. Маннык студент сылдьан хас биирдии киһи хаһан биир маннык умнуллубат түгэннэр бааллар дии. Ол туһунан туһунан Мин эрдэ баайы кэргэн таҕыстаҕым дии. Иккис курска сылдьабын уже кэргэммин көрсөбүн уонна онну уже кэргэн тахабын булла дии. Наһаа үчүгэй группалаахпын һэ билиҥҥээҥҥи дылы туох наһаа үчүгдүк билсэбит. Уонна в основном параларбар били оччолорго биһиэхэ хаҥа туох били кафедра ЫСКД диэн буолла дии ЫСКД кафедра үөскүүр онно Зайкова Надежда Михайловна этэ кини заведующий кафедрам кини миэхэ наһаа улахан били туох хааларбыта впечатление били дьахтар киһи маннык били самодостаточнай буолуон сөп эбит диэн холобура уонна оччолорго эмиэ хаҥа бу үөрэҕин бүтэрэн хаҥа преподаватель Тарасова Василиса Александровна кэлэр кини эмиэ миэхэ үчүгэй баабынык пример биэрбитэ холобура ол оннук оннутун студенчествон та этэбин дии миэнэ эрдэ баай кэргэн тахыбыт буолан барыта ол онон билиһим бир били кэрэ аҥа дьахтар хим бир хаамай биһиги бу олоххо кэлбит туохпут диэхаби сылбыт сорукпут оҕо төрөтөөһүн кэргэн тахаһан дьиэ кэргэн тэринээһин буолла дии ол иһин онтукан барытын хабаайа сүп баһалаах ол иһин билигин бу ыйыппыккар эмиэ хоччо били яркие воспоминания туудаан хайаабатым баһалаах. Онтон кэргэн гытарахадах билсибиккиний? Мин Петям буллаҕына имиини бүтэрбитэ. Кини дьэ студенчествоны билбит киһи сылдьар. Кини уже үөрэҕин бүтэрбитин кэнниттэн, үлэһит буолбутун кэнниттэн мин көстөбүн булла дии. Һээп, ону кини үлэлии сылдьар оччолорго онно туох дьоннор били маннык двоюродной убайым свайбатыгар барабын. Һэ, двоюродной убайым свайбатыгар барабын, кини однокурсницатын свайбатыгар кэлэр, чэ маннык группанан диэбит курдук. Онно били обычно били ити математика института барыта кыргыттар буолалар бытта учутал. Ону кини хоҕотох молодой человек иин һэ. Онно сылдьаммыт билсэбит. Мин убайым аймахтар төрөппүттэрим мин бары бааллар онно онно тиэмин песени көрсөбүн булла дии. Аха, онно ол онтон хаалаан уже билсэн барабыт уонна уже киһи дьылҕа хаана судьбата улаана түргэн маайта холбоһор эбит. Биһи уже апрельга билсэбит, октябрьга уже бииргэ олорон хаалыбыт диэбит курдук. Оннук Петя буллаана онно бастакы киирээһинэ просто ынтык өйдүүбүн. Маннык ЗАГС били энньитигэр били ЗАГС курдук оҥороллор бытта били объявляем мужем и женой диэбит курдук ол оннукка буллаҕына хойутаан кэлбиттэрэ однокурсница кыргыттарын кытта аны айучча диибин онно ону ол киирэн баран просто ол оҕото олох этэн тыынан ынырык булаайынык сытыйын онно киирбитэ ону хадаар ону өйдөөн хаалан хаалбытым Онтон онно телефоммун ылар, ол свайбаҕа сылдьаан диэбит курдук уонна онтон уже билсэн көрсөн. Онтон туох туһунан киириэххэ билигин? Ас астыгын дии. Фудблогер диэн буолаҕын да? Ол туһунан хаһааҥҥыттан маннык ас астаан хаҕалаабыккыный? Миэнэ буллаҕына туох бастакы вообще опсаны инстаграмҥа киирээһим туһунан этиэм һэ онно вообще тоҕо Поповтар диэний һэ Хааны ол 2000 хас сыллаах, 12 сыллаах кэбитэ да хаҥа Инстаграм, 12-13 сыллаах кэбитэ буолаһата. Онно мин оҕонон олоробун, ону үөрэнэ сылдьабын. Хэп, онно сахалыы тоҕо эрэ Поповы иин диэбит курдук чээ оччолорго ону Поповтар диэбитим. Тоҕо эрэ Поповтарбыт диэхпин баҕарбытым. Поповтарбыт сахалыы. Ону буллаҕына оннук занята этэ, ол иһин Поповтар диэн буолан хаалбыт. Онно оннук уже хаалан хаалбыта, онно бастаан булан Евдокия Петр Попова диэн курдук биир, биир страницам даже кини бу подписчиктара миэхэ киирэллэр этэ диэбит курдук иккиэн видео гына сылдьыбыппыт кэргэним бэйэтэ туспа страницата да оһоҕоттун наадыйбат да буолла дии ну мин бэйэм видео гынабын буолла дии онтон оннук киирэбин, үлэлиибин, оннук же мэнээх бэйэм лично хаартыскаларым сылдьаллар. Просто та блин, аллара түһэн көрдөх ханаа күллэ хаартыскала чааскы иин турар инде. Оччолорго били сторис инден хоппулаа дии. Просто барыта фильтр, туора ретрика инде курдук буолааччык те. Оннук этэ. Онтон бу 10-15 сыллаахха декретка баран хаалабын. Оны декретка баран бараммын уже торт астан хаалабын. Ол торт астаан саҕалыырбар мин чэ максимум үс аҥаар тыһыынчаалы тиэрдибитим буолаата. Онно кыыс заказ баҕата этим. Оннук 16-тан 19 сылга дылы дьиэбэр торт астыыбын. Һэ? Ол аата почти түөрт үс аҥаар сыл дии. Аһаа, оннук курдук торт астыыбын. Онтон ол торт астыы сылдьаммын миигин ким Мария Столярчик туоха командатыгар ыҥырар. Эп, аны кондитерская. Ону ол иһин постоянно этэбин. Мин бу туох баар суолум, ииһим, бу билиҥҥи результатым бу кэлэн олорорум барыта венчиктэн, уонна миксертэн, уонна бу тиэстэттэн хаалыммыта дии, миискэттэн хаалыммыта дии курдук. Ол онно ол 16 сыллаах торт астыы туран вообще маннык кэлэммин олороммун, бу эйиэхэ Стаска кэлэммин интервью биэрэ олоруом, бэйэм туспунан кэпсиэм, бэйэм суолбун туһунан кэпсиэм диye вообще оннук ханаам да суох буолла диye. Оннук 19 сылаахха Столярчикка киирэбин, онно били онно били Столярчик улахан блогер буолла, бир блогер номер один буолла диһэ. Ону били дьон интириэһиргээн көрөр. Бу кими ким кинини кытта үлэлээн эрэрий диэн. Онно киирэллэр. Уонна уже маннык кыра-кыралаан где-то 5000 иин курдук буолабын. Хэ, буну гаман тугу да укпаппын, оннук же сылдьабын. Уонна 2000 хүрбэ сылга туох буола пандемия буолар. Пандемия буолар, апрельга бары дьиэбитигэр хаайыллан олороалыбыт, тугу да гынарым суох. Ол иһин ас астаабытынан киирэн барабын. Ас астыыбын, мин постоянно ас астыыбын. Урук-уруккуттан минньигэстик астыыбын. Гынан баран билигин ким даҕаны итэҕэйбэт, Петя кэргэн тахаба лапсалаах этэр хатаан буһарар этим диэтэхпинэ. Аха. Этэбин дии, ыал мааны атаах оҕотон вообще тугу даҕаны гыммат этим. Ол иһин били наһаа занятай буоламмын наар ийэм барытын оҥорор. Миигин главное уроккун оҥор, главное дьарыккар һырыт, мин кэлэбин аһыыбын иһит хомуйабын эрэ буоллаа дии. Аны оттон онтукам ола испэр олоро сылдьыбыппалаах, просто ол 2000 хүрбэ сылтан хаалаан уже рецепттары маннык уган киирэн барабын. Аны били туох сториска угабын, онно онно бу билин ханаан кэллим. Токуйдаабытым туох диэн сахалыы суруйабын или нуччалыы диэн. Оччолорго уопсайынан бары нуччалыы этилэрэ, конкретно нуччалыы этилэр. Бу кэлин сахалыы блогерство наһаа сайынна диэн онтон үөрэбин аҕай хэп. Аны онно нуччалыы аны били бэйэм туохтаахпын комплекстаахпын нуччалыы сатаан хаҥарбахпын диэммин хэп кырдык пыль-паль диэхпин хэп ол иһин оннук били иһинээҥи комплекспын хайаамын ладно били туохтуом сахалыы даҕаны бэйэбэр комфортный главное мин хахылы кэпсээммин бэйэм токуйдаабыт токуйбун дьоммор тиэрдэбин диэн ото били именно ас өттүтүгэр булла диэ Аны оннук хахылыы хаҥаран киирэн барабын, ону дьоннор бастаан сөбүлээнэ подпискаланан киирэн бараллар. Онтон вообще оннук гынаммын билигин бу билигин уже 2 тыһыынча 2 сыл иһигэр да 43 тыһыынча буолла подписчигым. Хэ? Онно буоллаана главное бара ас астаары рецепт простой рецепттер менен тохтааны туга хоог. Онно мин опсайынан политикам диэн туох эти блог туохпар блогпар хас биирдии маҕаһыыҥҥа баар продукталартан турар диэн. Или туох эрэ рецебы булар буоллахпына били под якутский рынок тохтоон биэрэбин. Адаптируйдаан биэрэбин. Ол иһин ону сөбүлүүллэр буолах. Ону хахылыы куолаһын үчүгэй дииллэр, саҥарар били именно монотонность туох дииллэрий короче. Ол онтукан үчүгэй дииллэр, сахалыы тылын үчүгэй дииллэр. Ону кэлин хороҕор былааны били хорячиктар тоҕо нуччалыы тыл кыбытааҕыный диэн. Ото мин күннээҕи хаҥарар тылбыт дии диибин. Холобура мин уус-ураннык хаҥарага хаһан даҕаны таласпатаҕым. Ол иһин билигин нуччалыы тыл кыбытарбыттан иһин күннээҕи тылбыт дии. Короче диирбит курдук. Ол оннуга иһин биир кыбытабын. Тохтоон онно хайаабаппын. Онтон ол кэнниттэн бу уже ол чэ ол следующий вопрос буолар буолуо да хайдары дальше кэпсээн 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 бара турабын инник бэйэм бэйэбиттэн били вопрос кудук таһаарабын уну олох ведущийбин хаардым А так мииттэн ыйыталаһаллара то ми оннук быыс тыллары хаҥар кыбытаҕаный оннук хахлыы видео подкаст диэн игинде мин оскуола даҕаны куһааннык үөрэммитим. Хахатылыгар даҕаны куһааннык үөрэнээччим. Ол иһин маннык хас биирдии иһин биир бу өссө эдэр ыччат билигин бары маннык өссө бии элбээтэ дии маннык кыбытык тыл быыс тыл күллэрэр битти курдук. Ол иһин мин эмиэ элбэхтэ хайыыбына. Аны улланы киһи иһин биир маннык күннээҕигэ сахалыы тылгын эн билигин холобура бу видеоподкаст даҕаны оҥороҥҥун сахалыы тылгын билигин бир токуйдугун ди искер. Ону бу следующий раз кэлэр хырыыга бу маннык тылы кыбытыам хоҕа хайыам хоҕа диэн иһин биир ити киһиэхэ наһаа элбэҕи биэрэрэ. Мин буллаҕына бу бастакы хаҕалыырбыттааҕар бу билигин кэлэн ахалыы хаҥара олорорум быдан ыраас. Ол онно булааны били туох быдан элбэҕи кыбытар этим тыллары диэбиккит. Ол иһин онно офсайынан бу эдэр ыччат холобура эйигин стаске бу сахалыы интервьюларын иин бу биһи иһин би кыракый кылааппыт буолар. Төһө даҕаны куһааннык хаҥардабыт, төһө даҕаны кыратык кыбытык тылбыт элбэх буоллаҕына иһин бир биһи тугу да гыммакка олоруохтааҕар биһи бу маннык бэйэбит туохпутун санаабытын, онообутун били дьоҥҥо тиэрдэн туора кыракый кылааппытын киллэрэ быһалах дии саныыбын. Таах маннык олорбокко эрэ, дьыбааҥҥа олорбокко эрэ Дьыбааҥҥа олорбокко эрэ оннук аха, конечно, оннук буоллаа дии. Тугу эрэ маннык айаммыт, тутаммыт маннык киэҥ эйгэҕэ таһаархатыыбыт. Онтон хаамый сөбүлээн астыыр аһаҥ туоҕуй? Мучнойдары сөбүлүүбүн. Мучной, бэриски, чебурек диэбит. Онтон наһаа чебуреги сөбүлүүллэр мин скорее всего, бу вопроска туох диэн буолуо сурутааччыларын тугу сөбүлээн астыылларый диэн. Ити чебуреги наһаа сөбүлээн астыыллар, тугу этэй, синабон сөбүлээн астыыллар. Уопсайынан бурдук аһын били таһаардахпына астыналлар эбит. Оннук диэн Ол иһин ону таккуйдуубун кэлэр һырыыга кинигэ таһаарар буолахпын бурдук аһын туһунан таһаарыам диибин. Оннук диэн былааннаахпын. Уонна билигин хынабыт үрдээн үрдээн турар дии. Баар продукталарга буолун ча барытыгар үрдээбитти. Онно ханнык маҕаһыынтан игин маннык астаргын маннык сөбүлээн ылаҕыный? Ой, ити куһаан эти куһаан вопрос буолла. Хо мин били туох категорияҕа киирэбин? Сыанны көрбөт киһиэхэ киирэбин. Оннук дьоннор бааллар дии. Инник сыана өттүтүгэр просто мин биир билэр хас даҕаны билэ кыргыттардаахпын просто билэллэр. Бу маҕаһыыҥҥа маннык чэпчэки, маннык чэпчэки, маннык чэпчэки диэннэр били хайыллар уонна ол маҕаһыыннартан эрэтийэн ылаллар. Мин холобура оннук категория кисиэппин. Мин аттынааҥҥы бэйэм своя копейкабар тиийэбин уонна онтон уонна туохата ити билиибинэ оптовой база бар дии. Ол онтон тиийэн ылабын. Ону бүттэ, ханна даҕаны ырааппаппын. Миэхэ главное чугас баар буолуохтаах уонна тиийдим даҕаны барытын онтон ылар курдук. Маһын иин кэриэбэ хоччо хайаабаппын. Хана тэҥнии-тэҥнии. Оччоҕуна оннук хастаҕаны ыйдааҕы ыйдааҕы билэн аскын эрдэттэ ылаҥҥын хаһанан кээспэккин. Аах, аны кыммаппын. Аты ол туох өттүн финанс өттүнэ, конечно, куһаҕан буоллаа дии. Гынан баран оннук кыммаппын. Оох. Онтон бу кулинарный блоккар киириэххэ диэсэ. Онно хардах маннык хаҕаламмытай барыта. Кулинарный блог ол дии барытын кэпсээн киирэн барабыын иин диэтиҥ дии. Ону уоллаҕына хайдах хаҕаламмытай? Туохха этэй? Ити 2 сыллаахтан дии, апрельтэн онно били бастакы хардыы маннык этэ. Тоҕо именно инник сториска угааһыным диэн дии. Студия үлэлиир Аны ол хаҕана ким бар? Кыргыттарым Лиля, Катя, Маша бааллар. Аны улаана ол Лилялаах Маша наһаа чөдүк маннык страницабытын эти кондитерскайбыт страницатын види гынарбытыгар маннык заданиелардаах этибит. Ким эрэ видеорецепт угар, ким эрэ рецепты угар, индиэби курдук. Ол онно ол Машалаах Лилям наһаа чөдүк маннык туох видео уһуллулар капкейк рецебын. Ону көрөмүн наһаа хада эрэ астынным. Уонна дьиэбэр тиийэммин оччолорго били күн киирэ илик иинэтэ күн наһаа чөдүн маннык киэһэ кэлэн миэхэ түһэр маннык кухнябар киирэр. Ол онно тиийэммин маннык стошки диэн рецебы ыламмын угаа испитим. Пожаговы барытын уктум. Уонна дьэ ол кэнниттэн дьоннор наһаа билээбитэ наһаа үчүгэй эбит маннык иин диэннэр. Онон онтон уже подпискалар хааланнахтара дии. Оннук. Онтон Инстаграмҥа туох видеотын иин укпуккун кэннэ оннук ынырык элбэх подписка буолбутай холуор ханнык аһы ханнык рецепкин кэпсээбиккин хандаппыккын кэннэ Кимиэхэ Мария Столячика туох биэрбитим. Ол онно хаамый тугум этэ. Марын туох кэлээри дьомо мен видео подкаст көрбүтүм. Аны кимиттен ыйыпкыты кролик броттан ыйыппыкы буолаата оннук диэн хэп. Аны мин бэйэм эмэ токуйдаабытым. Миэхэ тохтон хаалыммыта инник резко увеличение. Кимиэхэ ол Мария Столярчикка реклама бербитим. Бир күҥҥэ икки аҥаар тыһыынча киһи билбитэ. Жестко дии. Хэп. Оннук эбиллибитэ. Онтон буллаҕына миэхэ постоянно дьон киирэ турара. Тохтообот маннык постоянно киирэ турар. Уонна рецепт уктаххына быдан элбэх киһи эбиллэр. Чем билигин бу холобура ситиһиилэргин угааҥа холобура маҕаһыыннар дыымин диэбит курдук. Оннукка буолбакка именно рецептка киирэллэр. Ону билигин булааны мин кыратык бу дьиэтээҕи контентан. Били осанын киһи үүнэр хайдар. Хим бир киһи биир эгэ олоро охтаах диэн бэйэм тохтаахпын. Ону көстөхпүнэ подписчиктарым кэлэн бите алаллара була. Хим бир хас биирдии блогга потолок бар дии. Холобура били хас эрэ төрдөн тыһынчаа тиийэн тохтоон хааллар, биэһон тыһынчаа тиийэн тохтоон хааллар индиэ куду араас кыты миэни төрдөн баһалаах тиийдиибин хэп. Тун гынан баран маһын арыйпын кэтэһим тыһынча киһи билиннэ хэп. Ону чэ наһаа оннук ани онна били бастаан маннык 10 тыһынча болар уай индианыгын 10 тыһынча болла дии индия курдук онтон хим бир хүббэ тыһынча тиийбэппин диигин хэп. Онто хүббэ тыһынча болла батта эмиэ вау хүббэ тыһынча онтон кыыс уже азартым киде 30 тыһыынча оҥорор эбиппин дуу диэбит курдук. Онтон 30 тыһыынча буолла, онтон 40 тыһыынча буолла, билигин 50 тыһыынча буоларын күүтэ сылдьабын. Той таха онно били туохтар хүтэллэр. Били глазки сердечки ыталлар бытта. Ол булаана атын маннык оннук тэҥҥэ сообщение кирсиэп буолааллар. Туспа сылдьаллар маннык. Туспа этэргэлы туспа папка кирэллэр. Ол иһин оннук буоларын күүтэ сылдьабын. Ну, тиийэр инибин диибин холобура. Онтон холобура били дьоннор этэллэринэн сахалыы тыллаах киһи аудитория Инстаграмҥа оҕоһон тоҕоһон тыһынча киһи. Холобура барыларын хаптаххына уже оннук буолаҕын диэн курдук. А так мин эмиэ хайыһатыыбын бу подкастар бу кими диэн ааттаах подкастпын эрэ бу дии. Ону уола бу эмиэ бу токуйду сылдьабын атын бу маннык канал бар маннык туох эрэ рубрика таһаарбыт киһи диэн. Личный бренд оҥорор. Аха, личный бренд холобура бу канал бар маннык атын атын маннык рубрикалар оҥороммун маннык таһаарбыт киһи диэн мин билигин холобура токуйду сылдьабын ол Хэпкэ токуйдаабыккын билигин наһаа били бу кими диэннэн наһаа биллибэт били именно таххан эрэр кэмҥэр итинник тугу киллэрэн биэрдэххинэ ровно еще параллельно бараалыа. Мин булаана аһара аһанан барааллаам дии. Аһара барта рецепт, рецепт, бары рецепт көрдүүллэр ол эн бэйэн лично туора хайдаҕын хайыгын диэбит курдук. Гынан баран кэлин тоҕус мин аудиториям һэм маннык туох атай наһаа да үчүгэй аудиториялаах эбиппин диэммин бу маҕаһыын арыллыытыгар билбитим. Вообще кэлэ-кэлэлэр чукуруктар, подароктаах кэлэллэр, кэлэннэр бу кинигэбэр автограф баттаталлар. Кэлэн наһаа үчүгдүк бу хаастаах урутааччыларым ийэм хаастыы дьоннор кэлэннэр алхаан бараллар, иэдэскэ һыллаан бараллар. Онон наһаа үөрбүтүм. Уонна били хаатыр маҕаным арыллыыта чиһин эттэххэ били бу маннык ситуация кэрэ алла дьэ. Били киһи туох дьахабый киһи сүргэтин били бат тыыр, хайыыр кэмҥэ ону били хаатыр оннук түгэҥҥэ түбэһэн хаалбыт буоламмын халар хейт кэлиэ диэн кутамтым. Эн бу маннык бу туохха аан дойдуга маннык буола турдаҕына эн маҕаһыын арыйа сылдьаҕын диэн хейт кэлиэ диэн санаабытым түтүтү вообще суох этэ. Онтон бэйэм хурутааччыларбар аудиториябар наһаа махтанабын. Миигин поддержкалаабыккытыгар диэн билигин ол поддержканы ыламмын вообще олох уже былааным киэн сылдьар диэбит курдук. Онно кинигэ рецептордаах онно кинигэ урен таха хас кинигэлээххиний ол кинигэлэр туһунан ыйыталаһыах умаарабын. Кинигэ бутаах мени меню була диye. Электронный форматынан бара онлайн проект диэн хэ. Онтукан булаан эмиэ кэлэрэ туох этэй вообще маннык туохха диэхэ ангелы-хранители өбүгэлэрим маннык Махаларга били ангел-хранитель диэн хоохти. Били өбүгэлэр бит тураллар дикэннибэр наши предки. Ол онтукайдарым булааны бу миэхэ маннык ити осенен онлайн проеге маннык ытыстарыгар аҕалан биэрбиттэрэ. Ону мин биир ону хөпкө дьаһаныым диэн сразу ылбытым даҕаны 11 күннэ сразу оҥорбутум кылаас эрдэҕинэ. Обсайнан маннык туох эрэ идея кэллэҕинэ итинник кэнники оҥоруом, э чэп кэлин оҥоруом, туох эрэ көһүннэҕинэ гыныам, оннук гынар туох буолалах сыыһа буолалаах. Онно били онлайн продюсерым Мария этэрэ, эн биир үчүгэй хаачыстыбан били туох эрэ идея кэллэр сразу киллэрэҕин. Сразу киллэрэҕин уонна оҥороҕун. Ол оннук гынаҥҥын эн момеҥҥын тутаҕын диэбит курдук, тутан ылаҕын диэбит курдук. Ол чэ кэпсиэм. 2 тыһыынча өрбө аллаахха үлэбиттэн тохтуубун. Август ыйга онно тохтоон бараммын 15 дьыла тохтуубун. Онно 17 дьылаҕа чэ, короче, новая жизнь бэйэм бардым диэн онно барарбар былаана боростуойдук туохтук барбытым. Тохтоон улахан былаана хоо чэ наада буллаана дьиэбэр туортастыам диэммин. Хим бир хүтүөм хоо диэммин тоҕо эрэ эрэх тура ханаалаах этим уонна блогерством өттүнэн хайыннарыам. Эдэр хайыннарбатахпына хайыннарбаппын. Оччолорго уже отуттан да тыһыынчалааҕа тыһыынча подписчиктаах этим. Хэп ол бу ааспыт август ыйга буолла дии. Оннук барабын уонна буоларын курдук кэрэ аҥар буоларын быһыытынан баттахпын уларыта бардым. Что-то новая жизнь, новая прическа диэн курдук. Баттахпын просто хырдата бардым. Онно ол Баран бараммын вообще алта чаһа буолар онно баттахырдатарга. Онно олорон эрэммин аудиториямын кытта кэсэттим. Вопрос-ответ диэн баар быттаҕына давай кэстиэххэ диэн курдук. Ону ити кондитерскайтан барыппар наһаа соһуйбуттара дьоннор. Эппэккэ эрэ эмискэ все бардым диэммин ыламмын постаан биспитим дьоннор наһаа соһуйбуттара. Ону били туох инди санаабыттар конфликтаһан барда инди санаабыттар этэ. Марияны кытта. Ону фух үчүгдүк бардахпыт. Мигин ол мин онно наһаа махтанабын Матим мигин алхаан туран ыппыта. Наһаа үчүгдүк. Мин барабын диэбиппэр, оо, тоҕо бардын, ханна бардын, оччоҕо маны гынан баран бараҕын, ин диэбит курдук вообще оннук гымматаҕа. Мин эйиэхэ тугунан көмөлөһүөхпүн сөбүй диэбитэ. Эн барар буоллаххына уонна главное наһаа үчүгдүк если что төттөрү кэлээр диэн наһаа үчүгэй буолбатах да ити киһи истиҥ сыһыана иһин бир хаһан баҕар бастакынан турар буоллаа дии ол онно киниттэн кынаттанаммын мин ону сайынан бу Мариябар постоянно махтанабын кини миэхэ бу декретка бу декретка олорбут киһиэхэ били иһин бир дьахтар киһи декреттэн таҕыстаҕына кини иһин бир бүттүөт бүттүөт истиэн иһигэр олорор буоллаа дии. Ол оннук олорон бараммын били чуть забитай ин хаос это это забитай буолда били скромный бу билин хаҥара иҥэрэ олорорум курдук хоо бэйэбэр олох увереннай хоох киһи буоллаам диэ. Оннук тиийэбин онно бу иннибэр олох блогер номер один Мария Столярчик турар буоллаа диэ. Ол онно киниттэн мотивация ылбытым. Хэ? Онно оннук баран хаалабын, Мативыттан махтанан бараммын, онно ол он хэти сила баттахпын ол хыдата тиэн баран вопрос-ответ оҥоробун. Онно ол биир кыз суруйбута. Ол кыз баһатаан булбакка сылдьабын диэ. Баҕар бу интервьюну көрөр буоллахына баһаастым миэхэ уруйаар диэн махтаныахпын наһаа баҕарабын, подарок туттарыахпын наһаа баҕарабын. Киниэхэ бу идея угар миэхэ. Маннык диир. Нэдиэлэтээҥҥи меню оҥордогун. Именно кинигэ буолбатах меню. Хэп, меню оҥордоҕум мин атлаһыам этэ диир. Аны мыллааны мин этэбин. Маннык меню оҥордохпуна атлаһыаххыт этэ да диибин. Онно сразу вообще хас киһи, икки тысяча таха киһи короче атлаһабын диэтэ. Вообще стопроцентно атлаһабын диэтилэр. Онну көрдүм эрэ көрбөтүм. Сразу мен маати бар эриэбин. Маати буллаана онлайн проект диэнин кини онно уже опыттаах булай кини онлайн курстары кондитерство киэнин атылыр. Аны буллааны кини этэр давай оҥор диир. Ну, туох боруобалыам. Табыллыбата табыллыбат. Ким ыллаҕына ылыа ох да ох диэбит курдук. Ыллым, оҥордум, 11 күнүнэн уже атылаатым кыыс атыга таһаардым. Максимум 100 тыынча оҥорум диэн аабытым. Онтугум нырга боппубута. Главное эппэт да Тебя туоттаарын диэн. Короче, үс мэһэ хатылыыбын, уонна үс тыһыынча киһилэр. Хэ? Вообще взрыв буолар. Ону Твиттер им барыта тохтаабыта, эстибитэ. Вообще бу онно били туох баҕата кэлбитэ, маннык скрин баҕата миэхэ кэлбитэ. Домохозяйка продала, продала рецепты и заработала столько диэбит курдук, короче. Ону ва, ону бастаан хайдар бу билигин нормально этэбин димин хэп, ити хаччы түнэн, онтон булаана оччолорго булаана тоҕо мен хаччыбынаахтылар диэн бараммын маннык ылан хабынаа эһэбин эми хөбүлээбэппин холобура онно тохтуубун тохтуурум ду диэбит курдук тоҕо эрэ оннук реакция кэлбитэ миэхэ дьиҥинэ онно атын киһи эбитим буолар отойбут шапки профиля уже туруоран за 3 дня заработала столько диэбит курдук таһарам ити буллаа диэн хоох ону били осенен биһиэхэ хахаларга туох баар дии үөрэр буолаххына наһаа улаханнык үөрүмэ диэн били наһаа улаханнык этимэ хаҥарыма барытыгар түтүтүү диэн курдук буолабыт те оннук баар онтукам иһин биир баар олоро сылдьар ол иһин мин билигин осенен ити хаччы үүнэ түтүгэр ким хаһаны төһөнү өлөрбүтүн оннук маннык оннук эстэбин хочо сөбүлээбэппин Онтон оннук буолар онтон кыыс уже онтон кынаттанаммын иккис проегым тахар онно ол меню именно кинигэ уотах маннык икки ол бастакы проект битим икки нэдиэллээх меню бүгүн киһи туга ыһыыбыт диэн Ону биһи хаһаайкалар чэ эр дьоннор ону бэки полодинна биһи хаһаайкалар били вечный вопрос хасыарда турдук киһи туга ыһыыбыт диэн токуйдаабытынан турабыт диэбит курдук хэп ону мин бу именно хыылым хоругум диэн хаһаайкаларга күннээҕи түбүктэрин чэпчэтээри аха эһиэхэ маннык полный список турар бу өрөбүлгэ тугас тыыргыт понедельникка тугас тыыргыт барыта турар онно онон көрөннөр бири элбэх паай киһи туһаммыта онтон наһаа үөрбүтүм билгээҥҥэ да тутта сылдьаллар Э Ону күннээҕи простой бүлүүдэлэр туох даҕаны онно авокадоттан даҕаны туохтан даҕаны били бүлүүдэлэр суохтар. Э? Онтон ол кэнниттэн төрөөбүт күннээх меню тахар улахан киһи төрөөбүт күнүгэр 30 киһиэхэ хас аһы астааммын бу тоторобунуй диэн биһи холобура эмиэ хаһаайкалар вопроспут эмиэ ол арай дьоммут топпотунар арай аһым ордааллын диэбит курдук ону им барытын расчеттаан өссө тугу эбэн биэрбитим технологическай карта диэн. Онно биир киһи холобура 150 грамм салат сиир. Ону расчеттааҥҥын таһаараҕын диэбит курдук. Оннук этэ оҕо төрөөбүт күнүм үүтэ тахыбыта. Онтон хаҥа дьылга туох диэн таһаарабыт эми хаҥа дьылааҥы меню онтукам вообще эми успешно барар. Онно онтон бу соторутааҕыта биир генерал түтүгэр бүгүн киһи туга ыһыбыт бу ужин менюта икки чаа тахар. Аха. Уонна ол кэнниттэн уже онлайн продажаттан барабын диэн. Уже туох итинниккэ буоллаҕына онлайн продажаҕа киһи вовремя тохтуохтаах диэн бэйэм оннук тохтоохпун. Успешно баайы хаҕаламмыта, онно оннук уже үчүгэйдик тохтоон хаалара бу киһи өйүгэр санаа бэйэбэр даҕаны өйбөр санаабар хааларыгар үчүгэй буоллаҕа дии. Ол иһин оннук бу 6 ый иһигэр хас туу таһардым. Весь онлайн продукт таһардым. Вообще жестко продуктивный, да? Вообще оннук курдук били кэлбити сразу бу идея кирбити бартын оҥорон истэҕим диэ. Онно хим бир командалаах буолаҕын, хим бир ол бэйэн эрэ соҕотох буотаххын, миэхэ буллаҕына Мария Заровняева бар, Никитина. Кини буллаҕына вообще мин генератор идей онлайн продюсерым били именно бу туохпуттан этэй старт продажтан саҕалаан бу уопсайынан эн бу дьоҥҥо тиэрдээһинин посылын иин барыта кини токкуйа кини бу реклама иин өттүнэн диэбит курдук оннукка күстээх паайдык үллээбиппит онтон Машам билиҥҥэ иһин баар билигин уже маҕаһыыммар үллиһдир булаа дии кини миэхэ онно уопсайынан личный бренд өттүтүгэр игин туохатай үлэлэһэр кини. Аны холобура Стаска бу каналга подкастка бардым индия курдук интервью бере бардым индия бар уже аны кини көрөн бараҕын уже маннык ыйдаан диэ курдук. Аннык. Онтон бу ора блогерствоҕар де блогерство уонна оннук дьиэ кэргэҥҥин кытары оннук иккиэннэрин тэҥҥэ оннук нууччалыы эттэххэ совмещайдыырга дии төһө оннук тугуй ыарахан этэ игин ол бастаан Мин дьиэбэр баарбын булаа дии. Наар дьиэбэр баарбын наар ол этэргэ ылы рецеппин угабын уонна ол уже аспытын киһэ сиибит диэ курдук булаа дии. Главное кэргэним били хаамы кини главный били туга диэххэ сөбүй правила киһэ кэллэҕинэ аспар буолуохтаах диэн. Ону наһаа туох эрэ туох курдук эттим да. Вот били кини быраабылата хо мин бэйэм даҕаны оннуктаахпын дьиэбэр тиийэр буоллахпына холобур 5 чааска тиийиэхтээхпин диэн тоҕо эрэ оннук олорой ити ийэбиттэн иин кэлбит баһалаах. Хайаан даҕаны 6 чааска 6-7 чааска ужин бэлэм буолуохтаах киһэҥҥэ аһылык холобура. Ону онтон иһин бир били оҕолоох оҕолорун иһин бир били дьиэ кэргэннээх буолан иһин бир итинниги тутуһуоххун наада. Холобура оннук. Уонна ити блогерство этэ бастаан кэргэним, конечно, били туохтуур этэ. Наар телефоҥҥа олороҕун дии, онно хачча аҕалбыт буоллаа дии постоянно. Онтон булан уже рекламалар киирэн бардылар, туох эрэ сотрудничество баар буолла, уже били онтукан били результат биэрэн киирэн бардаа дии. Онтукам ол иһин туох үчүгэй, үчүгэй уонна били наар дьиэбэр олорор буоламмын нормально этэ. Онто ити маҕаһыын арынаргар маннык төһөөр маннык хайыһыртай искиттэн маннык токуйдууруттыҥый маннык маҕаһыын буолан таҕыстай Онтон ол эмиэ онлайн продуктум ити онлайн проегым туга салҕааһына буолар булаа дии бу маҕаһыын. Ол онлайн продуктан киирбит хаччыбын били мэнээх тыалга көтүтэн биспэт гына син биир реализациялыахпыт наада. Ол хачым киирэн бэйэтин бэйэтин кытта бэйэтин бэйэтэ эргитэ туруохтаах диэн. Ону бастаан тоҕо эрэ мин наар бэйэбин тугу кытта көрөр этим. Общепит ас обед астыахпын баҕарбытым холобура на доставку хэп холобура оннук торт хадары тортан наһаа били уже торка барыахпын баҕарбат этим били уже маннык потолокпар кэлбиппин баҕалаах онон туох эрэ били боростуой аска онно ти холобура обед биир тугум оннук этэ обед доставката ону буллаана онтон оннук сылдьан эрэммин били токкуйдуубун испэр обед астыыр буоллахпына бэйэм кухняҕа дьүүллүөхпүн наада диэн холобура һээп ону уже били иһим үөрэхпэр астаран баһартаам диэ кондитерство кэнниттэн ол иһин туора атын наада диэммин онтугар аттыны токкуйдуохпун били игровой оҕо оонньуур сирэ диэбит курдук били семейнэй туохтарын токкуйдаабытым онтон эмиэ даҕаны онтон били туох диэн кэллэ рекламаҕа наар туохха тиийэр этим иһит маҕаһыыннарыгар тиийэбин. Иһит маҕаһыыннары тиийэбин, ону били иһин бир аһы кытта хибээстээх киһи буоллаҕым диэн, туох похото аҕалабын, клиент похото аҕалабын, мин рекламам үлэлиир диэммин уже токуйдаатаҕым дии, онно токуйдаан бараммын Атын тоҕо мин бу эти маҕаһыыннарга биэрэр клиеннарбын тоҕо миэхэ бэйэбэр кэлбэттэрий диэн. Һэ? Онно билигин хим бир онно туох диэн популярность хим бир спадка барар. Хим бир хаһан эбит хүтэр бу популярнаһын диэбит курдук. Билигин холобура барыларыгар на слуху сылдьар буоллаххына, Поповтар да Поповтар диир буоллахтарына то баар ким эрэ билбэтэ буолла. А то бэйэм окружение холобура оннук буолаа дии. Оннук сылдьар буоллаххына иһин бир онтукам хааным үтүө дии. Иһин бир үтүө, ол иһин отойбун туһанан хаалаарыбын билигин ити иһин бир туох эрэ бизнестаныахтаахпын мин системаҕа үлэлии киирбэппин диэн уже билэр этим. Атын дьоҥҥо иһин бир бэйэм тохтаныахпын эрэ баҕарар этим. Онтукам бу маҕаһыын буолан таҕыста дии. Хаҥа дьыл иннэ токуйдаабытым. Маҕаһыын буолуохтаах диэм. Үстүү ый иһигэр дьоно. Онно уже били маннык өйбөр киирэр буолаа дии. Өр бүөбэйдээн сылдьыбыт олох кыра дээҥибиттэн мин холобура олох бүөбэйдээн сылдьар тугум диэн улахан баҕа санаам вообще банкетный зал арыйыахпын баҕарам. Холобура ол сыл барбаҕа баран иһэрим буолуо диэбит курдук. Дьэ хаһан эмит улахан банкетный зал арыйдахпына бу уруккуттан кэлбит баҕа санаам диэмин этиэҕим. Онтон буллаҕына билигин маҕаһыыным буоллаҕына, били туох курдук начальнай точка курдук. Маннык били почва баар дии, онно ыламмын маннык сиэмэ олордум. Онно ол онтон үүнэн тахсыахтаах диэбит курдук. Аны сорохтор этэллэр бизнес диэн били оҕо дииллэр. Холобура оҕо үһүс оҕон төрөөтүн, үһүс оҕон дииллэр. Мин холобура оннук диэн ылыммаппын, бэйэм ити туохпун, маҕаһыыммын. Мин онно тиэммин почваҕа ыламмын маннык сиэмэ эрэ олортум диэбит курдук. Онно онтон үүнэн барыахтаахпын. Онно бу 2 ый иһигэр күстээх хамаандалаах буоламмын бу 2 ый иһигэр арендалаатым, ремоннанным, товарбын закуптаатым, уонна бу март иннинэ. Уонна били момент тутааһын диэн баар эмиэ. До 8 марта туох да буолбутун иһин иһин бир олох арыллыахтаахпын диэн. До 8 марта. Онно ол сылбын хитистим. Чэ, 1 марта арыллыахтаах этим. Ону чэ 2 күн хойутан 3 марта. Эй, сахаларга үс сыпыра диэн үчүгэй туох барыта үстээх диэн бараммыт. Чэ, осана үс куут иин диэн курдук чэ, ол иһин баҕар үчүгэйэ буолуо диэн бараммыт үһүс чыһылаа көһөрөн бараммыт спокойно арыллыбыппыт. Онно бу до 8 марта просто аты тутуу бөҕөтө буоллубут. Билигин маҕаһыыным арылла арыллан турар, үлэлии турар, уже үлэһиттэрдээхпин. Ини инди модуай. Хамаандаҕа тыгар хас кытыйат чоҕуна билигин хас киһи хүүрэ көтөһүндэрий? Этэмин дии, били маҕаһыымма киирэн хаамтахпына кимиэхэ эрэ үллии сылдьар курдукпун. Били наһаа түргэнник буоллаа дии. Били тиргэл бэйэм найымтан бу 6 январь түтүгэр бүтэбин. Аһаа, уонна бу хаҥа дьыл иннинэ ноябрь бүтүүтэ чэ декабрь хаҥата маҕаһыын арынар эбиппин диибин. Уонна ол онтукайбытын үс эрэ ыйааспытын кэннэ бу маҕаһыын арыллар буолаа дии. Онно хайдах эрэ били өссө өйбөр кэлэ илик бэйэм маннык туохтаахпын диэн. Бизнестаахпын да диэбиппин. Бизнес бэйэм маҕаһыыннаахпын диэн өйбөр өссө үчүгэйдик оҕустара иликпин баһылах. Билигин түөрт продавецтаахпын. Ону таһынан ысымымнаахпын, визуалга эппиэттиир киһилээхпин уонна товаровед кыстаахпын. Элбэхпит ээ. Тэбит аҕыспыт, миин кытааҕын туран аҕыспыт. Онтон бу туоҕунан химээстээх маннык тас товардаргын маннык тас дойдуттан иҥлэр этиҥ да Россия иһиттэн Россия иһиттэн. Россия иһиттэн да онно баар били бу туох маннык граница хабыллан это граница буолла да оннук туохтар буоланнар били оннук баар поставщиктарын били оннук товардарын кэллэрэ өссө ыараабыта буолуо диэн. Оннукка тиийэ иликпин этэбин диэмин вообще бу үлэлээбитим 10 эрэ күн буолла диэбиккин оннукка тиийэ иликпин. Хэп гынан баран поставщиктарым саналарын дэтэ тураллар. Хэп мин буллааны билигин атылыы таһаарарбар уруккунан мин ити үөрэтии быһыытынан туох түөрт ыйдааҥы запаспын ылаа испитим. Маҕаһыыҥҥа уопсайынан 3-4 ыйдааҥы запаскын ылыахтааххын диэн. Тем более перед 8 марта арыллар буоллаххына. Отугайбын ылан испитим, ол иһин билигин сыанабын бэйэм тутан турабын. Онтон бу кэлэр ырыыга хайдах буолар эбит буоллар, өссө билигин Москва, Новосибирск диэки бэйэм баран көрүөхпүн баҕарабын. Тохтары кытта, поставщиктары кытта билсиэхпин баҕарабын, хаҥалары булуохпун баҕарабын. Онно уопсайынан маҕаһыыным тугун була илик дии саныыбын мин. Бэйэтин фишкатын, точнее фишкатын буолуо да. Тугун диэххэ Посуда на каждый день диэн миэнэ нуччалыы эттэххэ күннээҕи туттар иһиттэр гынан баран били бээтин туох диэххэ кыдьык фишкатын нуччалыы диэххэ фишкатын була илик дии саныыбын. Ол иһин онтукайым өссө булуллара даҕаны иҥиэр бу маҕаһыыным үллээбитэ аҕыйах эрэ хонук буоллаа дии. Ол иһин иннибэр көстөн иһиэ дии саныыбын уонна туох билигин кыратык сынньаныам Сынньанан бараммын, били бу этэргэ дылы биир ый устата ынырык элбэх энергиябын биэрдэҕим дии. Түүннэри утуйбакка, хайаабакка, онтон онтон били олох түүннэри табаар кэлэр, ону принимайдыыбыт, онтон аны үлэ күнэ хааланар, вообще арыллыбыт, вообще олох маннык диэбит курдук. Үрдээҕин олох тулуһа сырыттым, командам даҕаны үчүгэй буолан уонна кэргэним өйүүр буолан. Вообще дьиэбэр миэхэ рекорд икки неделя устата асастаабатым диэбит курдук. Мин бэйэм шутка асастыыбын. Отойбун ахтаҕа сылдьабын. Онон ол икки неделя устата бу күннэри-түннэри үлэлиирбэр кэргэним бэйэтэ астаан, кэргэним ийэтэ кэлэн, хотунум кэлэн көмөлөһөн, бу сайынан аймах бары оҥорбут кыайыы буолар буоллаа диэ. Оннук онтон иһин бир сыана барыта үрдүү турар. Ол иһин бир туох биллэр суол. Бүгүн булан биир техника маһыны барартым. Ноутбук ылаарыбын. Ол мин февраль ортото ылбыт хас 5-6 тыһыынча ноутбук ылбытым. Һэ билигин онтуга моҕоон тоҕус буолан турар. Вообще көрөмө тааскын онну ыла Ти мин максимум 10 тыһыынча үрдээтин нормально диэтээм диэ. Ух вообще 19 ох. Отучча тыһыынча да. Аха, отучча тыһыынча. Аха. Аны билигин ол ыарахан баайы кэмҥэ аһылыннын иин дииллэр. Аны аты баҕар миэхэ наоборот тургутуу курдук буолуо дии. Баҕар олох баҕар хөпкө вложение оҥорбутум буолуо. Ол этэргэ ол рубли миэхэ хаттахтара дии. Онтукан били долларга баҕар вообще кыдьык түһэалар буллаа дии. Батта обесценивание барар буллаа дии. Мин зато онтукайбын товарга угаммын били эргитэн хас даҕаны бүк эргитэн таһаарабын буллаа дии. Баҕар хөпкө ити дьаһаныы оҥорбутум буолуо. Ну онтукан билигин билбэппин холобура. Ол иһин биир сылынан иин көстүөҕэ. Онно холобура хөп дьаһаныы оҥорбуппун эбит диэммин. Таах даҕаны билигин бытовой техника вот дии асастыыр туох хына тэһимир оннук жүүрдээн турар отуччалыы чөһүүрбэччэлии тыһыынча үрдээн тураллар бу дии. Отун билбэтим баҕар ол техника бытовой техник хайаабыта ол билбэтим. Гынан баран им үрдээбиттэр аhaa. Билигин өссө даҕаны үрдүү Мин буланы поставщиктарбын бу до 8 марта биир заказ оҥорбутум һэ. Ону хүббэ бырыһан үрдээбит этэ. Онтон после 8 марта 40% үрдээбит. Уу, ону тебя токуйдум диэбит курдук билиһин бир туох курдук онно уже били мозговой штурм барар буолла ди командаан кытта. Или уларытабыт, или чэпчэкини көрдүүбүт, или количествотын аҕыйатабыт диэбит курдук. Онтон бу маҕаһыыннарынаргар туох ыарахаттарын онно көрсөн аастыҥый уонна ону онно кэннигэр хааллардыҥый? Туох Мин итинниккэ туохатай туох ыарахаттары көрүстүм да Тү-тү-тү. Тутаана били бар иннибэр турар баһалаахын тукам. Хин бэхдар күүтэ сылдьабын. Күүтэ сылдьабын. А так барытын хаачы үрдүк орун оннутугар түһэн хаалбыта. Онно онтон бу командабар, дьоммор, сэргэбэр, уонна бу үһээттэн көрө сылдьар өбүгэлэрбэр махтанабын. Бу били барыта туох даҕаны иҥнибэтим даҕаны, хайаабатым даҕаны, ону киһим бир улаханнык туох даҕаны диэхпин баҕарбаппын, баҕар иннибэр турар буолла. Онно оттон бу тиийэн кэллэҕэ дьиэ стабильностьпыт Хасын туох буоларын хасын туох биллибэтэ ол сылдьар буолаа били бу манна аха мин эйиэхэ инниги бэлэмнээтим диэби курдук барыта гладко бардаа дии и закуп и ремонт ремонум туга эн полностью барыта срогор успейдаабыта туохтааны туох буолбата диэби курдук табаардарым вообще хөбүлэспит курдук бары наһаа чөдү манык түҥ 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 тиийэн кэллээр диэби курдук Ол иһин онно ол ол үөһээҥҥи айыылар барар махтанабын. Оннуттан билигин ол бу туохпут стабильностьпит дьэ хайыыр. Аны иһин биир элбэҕи токуйдуу барбаппын, иһин биир аһыллыбыт дьыала үлэлиир. Аһаа, ону иһин биир иһин киһи сатаабатаҕа диэн туох баарый, туохха барытыгар үөрэнэбит. Онно уже үөрэнэн иһиэхпит буоллаа дии. Онтон бэйэҥ холобура сынньанар кэмҥэр маннык YouTube иһин көрөрүҥ буолла киинэ игин онно хайдах киинэлэри сөбүлээн көрөҕүнүй? Триллердэри сөбүлүүбүн. Хороҕор булаана били ытыахпын баҕардахпына били туохата ытыыр туохтары көрөбүн. Драма. Драмалары, араас мелодрамалары иһин көрөммүн ытыыбын. Ону главное хоҕото холорон просто ынтыкасынабын оннук. Били просто хоҕотохпун, ким даан аттыбар хоох, сорханнан бүрүнэбин, били минньигэс асылабын, он олорон эрэн просто дьэ ытыы-тыыбын көрөбүн. Наһаа үчүгэй чэпчиигин аай. Онтон биһи кэргэминэн киноманнарбыт дьэ, Марвеллары жесткасынабыт. Һэ? Олох биирин да тугун да көтүппэппит диэбит курдук, онно кэргэмминээн наар постоянно киинэ көрөбүт. Онно биһи хынньанар туом холобура, били дьон хынньанар хэнэйтин ылар хирэ, хоро дьону били айылҕаҕа таххаллар, постоянно тоха ханна эрэ били активный отдых бараллар, ким эрэ клубтуу барар, ресторанныы барар, биһи хоох, биһи булаана иккиэн по знаку зодиака рактарбыт, домоседтарбыт. Биһи хаамый хаамый астынарбыт, сынньанарбыт диэн киэһэ просто душин хаччы киинэ холбуубут, чипсы кола ылабыт диэбит курдук уонна души оҕолорбун утутан бараммыт киинэ көрөрбүтүн хаамый ону билигин отойбутун восполняйда сылдьабыт. Бүгүн киэһэми киинэ көрүөхтээхпит. Бэһэ көрпүт. Онно булааны били тохтары көрөрбүт өһөбүлүбүт. Урукку үчүгэй кинэ бэһэ убит Билла көрөппүт холобура оннук курдук һэ бүгүн икки саан көрөхтөөхпүт итинник дьиэбэр хаамай место силы бу мин дьиэм буолар дьиэбэр олоробун уонна главное минньигэс ас астаан. А так мин бэйэм эмиэ ракпына. Ракпын кынан баран онно холобура баар оннукка кэлэ илигим буолуо баҕар эдэр буолан эбитэ дуу мин наоборот били оннук эмиэ барбыт кэлбит ханнара сылдьыбыт киһи дии курдук. О, рактарга баар эти. Осанан биһи кэргэмминээн эмиэ оннук олох жестко домосета хим bir движение били биһи наоборот онтугайбыт үлэбит өттүтүгэр барар буолла дии. Үлэбит өттүтүгэр движение ылыбыт биһи. Но хим бир дьиэбитигэр кэлэн бараммыт били ыламмыт хаптаа эбит бүрүнээ эбит диэ курдук. Онтон ханнык маннык блогеры сөбүлээн бэйэҥ кэтээн көрөҕүн дуу? Биһи буллаҕына типа сообществолаахпыт те блогердар диэн. Атын били кыргыттар буоламмыт бэйэ-бэйэбитин эми биир идэлээхтэрбит буоллаа дии. Били тохтурга санаа үлэстээһиҥҥэ, но холобура блогерство түтүөр ол рекламодателлэрин ин туһунан подругага тиэн кэсээбэккин бо. Кинилэр хайдах төлүүллэр этэ ин диэби курдук короче оннукка буолаан ол сообществолаахпыт бэйэбит блогердар буолан ол онно постоянно көрсөбүт, кэпсэтэбит. Уонна ол кыгытаба барыларыгар подписанайбын Мария Столярчик, Василика Софинева, кимнээх Алена Ядреева, Елена Аммосова, тенник курдук кыргыттарга бары почти барыларыгар даҕаны подписанай буолаах. Ика Никифорова, Мария Заровняева, тенник курдук. Уонна бары бэйэм хастылар. Бэйэм хастылар. Эдэрдэри буллаана ити мэнээх истэн эрэ билэбин булаа дии. А так наһаа туохтаабаппын. Уонна били биир хаос контеннаах иҥин буоламмыт туох интэриэһинэй. Үчүгэй киһи элбэххэ үөрэнэр. Хим биир маннык туох курдук буоллаҕа дии. Хим биир олох чугас дьоннорго биир интэриэстээх Биир интэриэстээх, биир туохтаах буоламмыт аха. Постоянно оннук уонна тохтяха то хим биир темалаах буолар буолаан диэ. Оторо-оторо көрсөбүт, маҕаһыыны марылыытыгар кыргыттар кэлэн барбыттара, блогердар. Уонна били бэйэ-бэйэбитин поддержкалаһабыт главное. Ханна эрэ туох эрэ реклама наада буолла, диэбит курдук, оннук курдук гынабыт. Онтон маннык реклама өттүтүгэр кириэхэ дии. Онно маҕаһыыннарга энтиинэн бэйэлэригэр обзордааччым диэтиҥ дии. Ону хайдах хайааччылары маннык такааччылары эйиэхэ оннук прайс игин өттө оннук Мин туохатай ити реклама өттүтүгэр Опсанан ити тоҕо маҕаһыынарынным диэн да, тоҕо ити блогерствоҕа дьиҥинэ иһин биир элбэх аччы эргиэр буолла дии. Ол оннуккун хаалларбакка тоҕо ити более туһуос ощутимый туһук баран эрэҕиний диэн рекламаҕа сылдьарбын тоҕо эрэ бэйэм тохтообоппун, с удовольствием барбаппын. Били наада, хаччы диэн холобура барабын буоллаа дии. Ол оннук рекламалартан игин босхолонаарыбын бэйэм били туспа оҥоро сатыыбын. Билигин вообще рекламабын аҕайытан турабын. Уонна саамай главное мин условиям диэн сахалыы тыллаах буолабын. Сахалыы тылынан кэпсиибин диибин. Онно били араас тикток оннук маннык үҥкүлээбэппин, хайаабаппын. Тиийэбин классический кэпсиибин бу маннык баар уонна били количествонан били бастаан булан ты просто хүббэччи сторис диэбит курдук мин реклама оҥоробон маннык туох диэбит курдук сторием просто барыта точка буолааччык онтон кэлин уже өйдөнөммүн буллааны били дьон халхар ол иһин 80 штука сторис диибин конкретно. Онна бастаан хайаандан киириитэ баар буолар үтүө күнүнэн күндү манна кэллим диэбит курдук, ону бүтэһигэр манна кэлэ сылдьаарын диэбит курдук. Ол аата алта сторис быыһыгар мин уже кэпсиэхтээхпин. Холобура таҥаска барар буоллахпына түөрт эрэ образ көрдөрөбүн, биэс эрэ образ көрдөрөбүн. Ол отойбун иин бартын суруйабын. Маннык ылан суруйабын. Уонна иһин бир, конечно, сторис диэн туспа, сторис пост диэн эмиэ туспа сыана. Ону ханна эппэттиин диэн. Онтон холор ол киинэ көрөргүттэн ураты уонна кинигэ ааҕаҥҥын хайааччыҥ дуу? Хынньанааччыҥ дуу? Мин былаана кэлин тугу наһаа сөбүлүүбүн. Дьиэ иһин хомуйа сылдьаммын маннык араас кинигэлэри истэбин. Истэбин, аудиокниги уонна в основном ютубка били интервьюлары истэбин. Ол иһин бу сахалыы контены барытын билэбин. Вообще, хэп, оны ааспыкка эйиин буламажыс көйөбүтүм. Ху, биир билбэт тохтаабыппын оннук киирэммин истиэм диэбиккин. Уже онно биле биэс иэн выпуск баар этэ, ону уже биле холобура балтараа чаас иһигэр тугун онно еще баарын наушникка тэбин уонна онно хомуйа сылдьаммын хайыбын. Туохха тай биле Apple-га бар подкастер эмиэ постоянно истэбин, хөбүлүүбүн аҕай. Оны усайнан бу маннык вопроска ким хайдах эпиттиирин көрөөччүм, истээччим. Кини маннык эпиттиир эбит. Онно усайнан киһини бу маннык Инстаграм нөҥүө буолбакка, бу маннык аһаҕас кэпсэтиилэргэ киһи быдан атыннык арыллар дии. Хэп, онно вот, ол иһин оннук уонна туох психологтары игин били истээччим. Постоянно билигин то сааһым да кэлбитэ буолуо оннукка. Били отношения мужчины и женщины, оҕо иитээһинэ, полюби себя инде кучу короче истэбин. Мин оннукка тиийэ олоҕураах. Отутун буоллаана кэлиэ диэн. Онтон Оннук сир астыыргыы нигин төһөбүлүүгүнүй? Хоох диэн бардыгар хоох диэн Отоннурбун хөбүлүүбүн һэ. Атебин диэ ыл мааны атаах оҕото этим мин онно тиэмин ол дьонум хомуйбуттарын эрэ сиибин диэбит курдук тиэмин маннык туохтуубун. Билигин санаатахха эдэр это оҕо сылдьан оскуолаҕа сылдьан оттуу барабын наһаа түһэрэ этим. Билигин буллаҕына ол оттуур алааспар барбыт киһи диэн билигин оттон сир дойду уларыйан оттуур алааспар хатаан массыына тиийбэт. Уу барыта уу. Э, ол иһин бүтэһигин буллаҕына аҕабын кытта 2010 сыллаахха кэргэн таххым иннинэ аҕабын кытта иккиэн эрэ оттообуппут. Отойбун наһаа чөтүк саныыбын. Һэ, аҕам булааны бэйэтэ маны илиитинэн охсор, биһи булааны хаһан да техникабыт, техниката суох оттуубут, барыта илиинэн былыргылыы кыраабыл атырдьах диэбит курдук. Онно аҕабын кытта хоно сытаммыт, просто загардаабытым онно. Наһаа үчүгэй этэ. Хадыр били санаатахпына били кэргэн да харбын билбиппин буһалахтуу хайдах тоҕо эрэ ол онно олох ис дууһабыттан үөрэн-көтөн тураммын сүрэҕэлдьээбэккэ эрэ оттообутум. Онно онно аҕам хайаабыта өссө Кэлэн истэхпитинэ төттөрү били мотоциклынан сылдьабыт аны. Ону кэлэн иһэн маннык алаастарынан били маны биир өттүнэн барыппыла быһалыы. Ону тоҕо эрэ кини эргитэн ааспыта. Онно онно ол опсайынан алаастарынан хаар балаҕаны, кулааданы барытын эргитэн аһардан били былыргы уҥуохтары көрдөрбүтэ, былыргы балаҕаны көрдөрбүтэ, ону барытын кэпсээбитэ, хайаабыта. Ону наһаа сүрдүк өйдүүбүн били саныыбын испэр бэйэм ол кэми. Онно билигин булаана аҕам алааһа диэтэхпинэ араас ол алааспын аныыбын ытыахпын баҕарабын билигин дьоммун ахтаҕа сылдьабын тааттаабаллар дьоммун ахтаҕа сылдьабын онно билигин булаана уже барыта били отторун атлаһан биэрэбит диэбит курдук уонна аҕам билигин хайыыр хим бир били хаха киһитэ хамсана сылдьахтаах олорон хаалымаарылар ити олох ынахтарын эспэт Биһи улаана хас туох аайы забой аайы ынаххытын эһин дии сатыыбыт. Ону олох хайаабаттар. Били хамсаммат буолан хааллахпытына, хасыр даайы турбат буолан хааллахпытына олох кыдьан хааллахпыт диэннэр. Ол иһин билигин олох хотоннорун тутан сылдьаллар. Курсалаахтар, хибинньэлээхтэр, туохтаахтар хайын хибинньэ иитэллэр. Ону ол аҕам хайын били тэлгэһэлэри кэрийэ сылдьан охсор. Маннык охсон бэйэтэ онно ыалы биир оту туруорар. Ону ыҥырыыга сылдьар бэйэм туган. Наачай сиэннэрин бытарыппытынан онно тиийэн кини охсор, сиэннэрэ бары мунньа иһэллэр, уонна онно хомуйан илдьэ бараллар диэбит курдук. Оннук уонна биһи онно от кыттыһаммыт от атлаһан биэрэбит буолааччы. Оннук олороллор. Онтон хаха иһэрин төһө кэрибиккиний? Һоох да Бүлүү улууһун диэки барыахпын, Бүлүү бөлөххө барыахпын баҕарабын. Хаамай ырааппытым диэн Покровскайга бара сылдьыбытым. Ээ, тохтоо, туохха Ленский сабыы бараһартаам дии, ырааппытым. Оттон биир өттүтүгэр туохха Нам Салбаныгар бара сылдьыбытым, аата Кэбээйи диэки буоллаа дии. Онтон бу өттүтүгэр Хаандыгаа бара ити 2019 сылга Хаандыгаа бара сылдьыбытым дии. Таатта аха, Трип Роман Андросова киэнигэр. Наһаа да чугас олорор эппин да дии хайылатын. Бу Таатта Онно бары сырыы барыта куорат диэки буллаа дии. Хандыга диэки Тааттаттан 6 чаас айнаатаххына уже Өймөкөөн хайаларыгар тиийэҕин. Онно вообще открытие буолан кэлбитим дии. Дьоммун онно дьиэхпин баҕарабын. Хэ маамалааҕым бу билигин уже хас сыл олордулар ол дьигэ айанныы да иликтэр, ус таатта ийэкэ да бара иликтэр диэбит курдук. Ону дьоммун илдьэммин көрдөрүөхпүн наһаа баҕарабын. Наһаа үчүгэйбит, олох уонна ити хайалар диэн вообще отдельная любовь буолан кэлэр. Өссө барыахпын баҕарабын. Аны билигин кэргэммэр көрдөрүөхпүн баҕарабын уонна кэргэним ону баспатах буоллаа дии. Ону балтыбын кытта бара сылдьыбыппыт. Наһаа үчүгэй молодежнай баайдык, ону наһаа песни у костра, палаткаларга хоно сытан, иин диэбит курдук наһаа үчүгэйдэ, үчүгэй баайдык дьэн кэлбит. Уонна билигин хааскы хайалар, күһүҥҥүлэр эмиэ наһаа үчүгэй туспа. Күһүҥҥүгэ особенно били киэркэйэр дии. Били ойуута туга дьэрэкээнэ туга өссө киэркэйэр ол иһин оннук били туохтарын по сезонно көрүөхпүн баҕарабын хайалары. А так вообще хоту эмиэ барыахпын баҕарабын, онно эмиэ туспа бэйэтэ киһилээх хайата, ити Верхоянскай улуус, те Абыйга бэйэтэ туспа били көрүөхпүн наһаа баҕарабын гынан баран бүппэппин тоҕо эрэ олоробун диэтэ билигин билигин дьэ оҕолор улаатан бу бизнес атаҕар да турар иһин кэрийэн хаалыыр инибин диэн курдук Оннун буллаҕына оннун буллаҕына ол иннинэ наар оҕо көрүүтэ буллаа дии оҕо көрүүтэ оҕолор улааттахтарына диэбит курдук былырыын хаҥа Оҕуруу баран кэлбит. Турция баран кэлбит. Ити Турция баран кэлээһиним улахан мечтам этэ олох уруккуттан ону кэргэним буоллаҕына чэ дьиэлэннэхпитинэ онтон масыаланнахпына онтон оҕолор улааттахтарына диэбит курдук ону былырыын кыыһым 10 сааһын туолбутун кэнниттэн төрөөбүт күнүгэр бэлэх курдук оҥороммут октябрь ыйга баран кэлбит Турцияҕа. Ол эмиэ улахан баҕа санаам. Онно ол Турцияҕа баран кэлээһиним эмиэ ити онлайн продуктум хаччыта этэ. Көр ити же күстээх паайа бэйэбэр бастакы же тугунан мотивация оҥостобун бэйэбэр. Онтон ол биир улахан баҕа санаабын толордоҕум дии семьянан полностью Турция баран кэлэрбитигэр наһаа үчүгэйтэн оҕолор астыммыттара аҕай. Өссө барбыт киһи диир. Онтон бу хаха иһириттэн оннук көһөн атын сиргэ оннук олохсуйа баран этэ да. Тоҕо эрэ миитин бары наар кэлэн уже үс киһи ыйытта оһолох. Туокаһым баран этэ да диэн. Ох. Мин дойдубар бу опсанан төрөппүттэрбэр бу хаха хэрбит айылхатыгар бу алаастарга таххан бу кини опсайынан туох Хатаан ыраатар кыаҕым суох дии Оннук дии саныыбын. Онно кэргэним даҕаны бэйэтэ олох истиннай олох чурапчыкаанец чурапчы уола дойдутугар кини оннук эмиэ тэйэн бары суох этэ дии саныыбын. Таар ол туһунан санаабаппыт даҕаны, толкуйдаабаппыт даҕаны. Ону бэйэбит дойдубутугар кэлин туһалаах дьон буолуохпут диэн эрэнэбин. Онтон холобура маннык тема вопрос киирдэ. Бэйэҕин маннык уон аҕыс саастааххар чэ оскуоланы хаҥа бүтэрэр кэмҥэр маннык көрсөрүҥ эбитэ буоллар тугу маннык хайыаҥ этэй? Совет биэриэҥ этэй бэйэҕэр, бэйэҥ бэйэҕэр? Да, 18 саастаахпар диэ. Оскуоланы хаҥа бүтэрэр кэмҥэр. Барыта тэҥҥэ буолуо диэн диэм этэ. Куттаныма. Һин биир туох дьаххаһабый? Туох даҕаны оннук улахан туох диэбит курдук онтон хэрэн, мантан хэрэн иин диэ. Маннык бэйэм хайдах главное бэйэҕин подведи гыныма. Бэйэн тугу саныыргынан, тугу толкуйдуургунан, һин биир кэлин эн бу толкуйдаабытын, эн саныыр санаан эмиэ барыта сөп. Эмна киһи бэйэтин таҥнары оһохтоох дии саныыбын. Уонна төһө даҕаны били түһүүлэр-тахсыылар буолбуттарын иһин, һин бир наһаа барыта маннык тахха-тахха турбат буоллаа дии. Һин бир хаһан эбит түһүү баар буолуо. Ол оннукка бэйэн эрэйгин сүтэримиэххин наада. Бэйэн эрэйгин сүтэримиэххин наада. Уонна сахалыы хэмэй, боростуой. Уонна ол ону наһаа тутуһаатыбын. Тон били бэйэм наһаа оннукпун, били улахан кыайыылары, били билигин Инстаграм били туохпата били успешный успех диэби курдук мотивационный диэби курдук барыта оннук дии. Ону иһин биир биһи сахалар буоларбытын умнумуохпутун наада, бэйэбит итэҕэлбитин умнумуохпутун наада, ол иһин кыратык иһин биир хэмэй буолуохха наада диэн. Оннук диэм этэ. Онтон бу олоххор уонна кимиэхэ оннук махтанаҕыный? Кимиэхэ оннук махталгын тиэрдиэҥ этэй? Төрөппүттэрбэр буоллаа дии. Төрөппүттэрбэр, ийэлээх аҕабар, чукуруктар. Маннык дьэ били наһаа ахтаһа дьоммун. Ол иһин туоха били маннык ком горле буолар дьоммун санаатахпына төрөппүттэрбэр, бииргэ төрөөбүттэрбэр бу кинилэр иһин биир үөрэтиилэрэ, такайыылара буоллаа дии. Уонна кэргэммэр, кэргэммэр мин 19 эрэ саастаах киһи кэргэн таҕыстаҕым дии. Онно ол иһин бир кини онно улахан ороллаах, ол сэнэн бу билигин мин маннык олорорум. Хэп кэмҥэ били туох дьэ курдук сыыһа харды оҥороору гыннаххына билиһин бир улахан аата улахан буоллаа дии түөрт сыллаҕа мииттэн. Ону били маннык үчүгэй баайдык хайаан биэрэр направляйдаан биэрэр. Билигин ыйытабын ээ, постоянно ыйытабын киниттэн. Аны да немножко коучпун инди. Кини эппитин тоҕо наар хэп буолар һэ. Ол иһин эппитин баттаа диир. Оны били уже уже хаста даҕаны никке түбэһэриттим. Били хоору Петям эппитэ, оны бэйэм эппитим. Били өсөһөммүн иһин биртэ иһин бир яалаах буолаан диһэп. Оны бэйэм баҕарбыккынан оҥоро даһатыгын, оны иһин бир кини эппитэ хэп буолар. Ол иһин миин кэлин уже бэринэн кэргэним туох дииринэн диэбит курдук. Онно төрөппүттэрбэр, бииргэ төрөөбүттэрбэр уонна кэргэммэр хайаан даҕаны махтанабын. Онон онтон иһин бир ол кэнниттэн төһө да кинилэр били основаҕын биэрбиттэрин иһин иһин бир дьоннор кэлэн бараллар олоххор били ханнык эрэ кэмҥэ үөрэтэн хайаан онто буол Мария Столярчикпын этэбин кини миэхэ бу именно декреттэн таххарбар көмөлөстөҕө дии Хэп, онтон булана Мария Батыровна бар этэбин, коучтаахпын. Кини Мария Батыровна кини ити шашлыков, синабон, ити река озеро лес хотуннара били уже киһи били пример оҥостор киһитэ буоллаа дии хэп. Ону кини миэхэ эмиэ элбэх баай мотивация бербитэ, уонна сыалбын хорукпун кини сүбаайтык мындык формируйдаан бере. Холобура, хаҥа дьыл иннэ кинини кытта көрсө сылдьыбытым, онно эппитэ, 1 марта маһаҥын арыйахтааххын диэбит. Тоҕо кини эппитэ, миэхэ олох хокуон. Хайаан даҕаны до 1 марта успейдыахтаахпын диэн. Онно онно кини этэр январьга уже туоххун булаҕын, помещениеҕын булаҕын, онтон ремоҥун хаалыы манча баайта маннык саҕалаан биэрэр. Ол онно киниэхэ наһаа махтанабын. Уонна билигин үлэлии сылдьар бу Маша бар, онлайн продюсер бар, кини булан бу билиҥҥим. Кини наһаа үчүгдүк кэпсиир бу хороҕор замечаниелыыр игин били наһаа элбэҕи кэпсиигин дьоҥҥор индия курдук кыратык туттуун индия курдук бүгүн холобур кэстэһэ дьүптэринниччин ону тэбин дэ билин Стаска тиийдэхпинэ баша тууда кэсээбэккэ олорорум буолуо диэбит курдук ону иһин биир били чубаайтык били этэр кини иһин биир миигин харыстаан этэр буолаа дии харыстаан иһин биир билигин киһи бу хаҥа кэрчиккэ бу предпринимательство өттүтүгэр кими көрсүөм, ким мин олохпор баар буолуон билбэппин буолаа иһин бир баҕар ымсыы да баар буолуо, оннугу даҕаны кырдьык көрсөн ылбытым. Ыарахаттар бааллар этэ, барыта олох гладкай буотах иһин бир хатыйаллар этэ миигин. Аны иһин бир бэйэм характерым оннук буолуо дуу, именно или ол били наадалаах кэмҥэ чугас дьонум аттыбар баар буоланнар хөп сүбэ биэрэннэр өрүттэн таххабын буһалах. Эһэ, ол иһин ити дьоммор махтаныам этэ. Оннук оннуттан билигин дальше-тан өссө үүнэн-сайдан бу этэбин диэ только начало диэ курдук дии саныыбын. А так Мария Матровналыын эмиэ үлэлэһэ дьиэбитим ээмин. Аа, да? Видеоларын уста дьиэбитим. Этигин Саргылаана Амосова Ол онно мин ол туугар эми коуч туугар онлайн семинарыгар эми хеджутум. Ол ханнык эрэ семинардарын видеоларын мин Ол эн устуу очоо ону мин көрдөҕүм диэ. Онно ол сылдьаммын билсибитим. Онно ол эмиэ ол шашлыковтааҕын, ити шпинат и мясо этэ дии. Аха, шпинат и мясо. Оннуктааҕын иин билэн бараммын оннук һөхпүтүм. Вообще дии. Эник она наһаа простой ээ, наһаа маҕаһыыным арыллыытыгар эмиэ кэлэн наһаа чэдик алхаан барбыта. Уонна били олох этэр били эн бэйэҕэр эрэниэхтээххин диир, наар инник диир. Эйиэхэ бу олорор, ким эрэ эйиэхэ маны аҕалан биэрбэтэ, көрүүй бу маны эйиэхэ аҕалбыта, бу маны эйиэхэ ким эрэ маннык аҕалан биэрдэ да, мэ Дуняша дииллэр миигин, мэ Дуняша маны оҥор диэтилэр да, һоо ити бардааһын дии диир. Ону кырдьык санаан көрдөххө, кырдьык иһин биир ситиһиилэрим буоллаа диэ. Ону то иһин биир эмиэ хайда эрэ билиҥээҥи ылла этэмин диэ кимиэхэ эрэ үлэлии сылдьар курдук санаалаахпын диэммин. Иһин биир онно сылдьаҥынан чувствуйдаабытым буолуо кини энергетикатын. Инник энергетикалаах дьоннор аҕыйахтар. Уонна главное бэссэр. Бэссэр уонна туох умуллан хаалбат. Эссе заряжайся гынар буһалахан тугайттан дии. Мин онно холобура киирэн иһэн ол маннык хаҥа маснаттаан иин таххар буоллаҕа дьонно уу ныргышуйди блоннык үөрэ көтө хоо привет игинне маннык ныргышуй оннук энергетикадан хайдарын билбитим онно холобура. Мин булаана холобура более спокойно хооспун. Сайынан бэйэм маннык спокойно баана кэлин ханаан көрдөххүнэ үс Мариялаахпын дьимин. Ити Мария Столярчик, Мария Батровна уонна Мария Никитина. Үс Мариялаахпын. Миигин кинилэр маннык буопсайынан бэйэм маннык туох диэххэ личный бренд оҥорорбор, бу ситиһиилэрбэр үһүөн маннык наһаа үчүгдүк идея дьылы арыллаан диэбит курдук. Онтон оннук холобура Ханна эрэ маннык ыртахына подписчиктарыҥ иинэйин холор һэм биир Поповтар иһиннэн Поповтар хайааччылар дииллэр диэн. аа. Евдокия дииллэр. Муна бу бэйэм ааппын наһаа билээтим Евдокия диэни туохха ти кинигэбэр туохтуу сылдьаммын били суруй баҕаанааҕын хоруйаҕын буллаа диэ. Ол онно Евдокия диэн ийэ буквам наһаа үчүгэй эбит диэн кыраһабай баай эбит. Мин курьерга ол үчүгэй баайдык көстөр эбит диэммин ааппын наһаа билээбитим кыра сылдьаммын сөбүлээбэттим буоларын курдук диэ. Былыргы аат, эбэ аата инде курдук ону наар Дуняша диэн ааттыылар миигин. Билигин даже билигин бары даҕаны Дуняша дииллэр. Подписчиктарым даҕаны инник дииллэр. Инна туох диэххэ Хин бир киһи бэриллибит аата туох эбит улахан били хин бир төрөппүттэрин биэрбит ааттара буллаа диэ эбэлэрин эһээлэрин төрөппүттэрин биэрбит ааттара хин бир били туох диэххэ уларыппакка ну ол подросток дьэн таа уларытаары ин диэбит курдук оннук максимализм баар этэ онтукан бу бэйэм ааппын хаалларан билигин миэхэ бэйэбэр тирэх буола сылдьар оны били дьоннор өйдүүллэр Евдокия диэн аат суох буоллаа дии те холобура Москваҕа им поставщиктары кытта билистэхпинэ Евдокия просто үөрэллэр аhaa били былыргы аат диэннэр сөбүлүүллэр Уонна туох диэн ыйытыахым баҕарам бу эдэр ыччакка дии сүрүннээн маннык эдэр кыргыттарга эйигин маннык туу эмиэ оннук сүбэ биэриэҥ этэй? Оло туо эрэ саастаах киһи отунан олорон кутта Дина отут эрэ саастаахпын Дина. Отон туох чехави дьиэ кэргэн өттүтүгэр да дьиэ кэргэн өттүтүгэр Манна уол кыыс сыһыаныгаар игин Ата хим бир били хаҥа хааланарар хим бир эр киһи били туох хим бир айылхаттан бэриллибит хим бир лидер Мин бир лидер, оны эн хайдах даҕаны кинини хаба баттааҥҥын мин бир бэҕэр эрэ куһаана оҥорон диэбиккин. То кырдьык оннук. Эн кэргэҥҥин өрө тутар буоллаххына, кэргэнин эйиин кытта тэҥҥэ үүнэр. Эйиин кытта тэҥҥэ үүнэр уонна били дьиэ иһинээҥҥи атмосфера туох буолуохтаах дьиэ иһинээҥҥи атмосфераны били ийэттэн наһаа тутулуктаах. Ону постоянно хайыһыдьыахха наада. Били, холобура, мин кыыһыран, настроениета суох турар кэммэр дьиэм иһэ хараҥаран хаалбыт курдук буолар, оҕолорум хосторугар сыталлар, ким даҕаны таххыбат диэбит курдук. Ол иһин наар отойбун көрүнэ сатыыбын. Ол иһин дьиэ кэргэн тутула, ис өттө иһин бир барыта ийэттэн тутулуктаах. Ол иһин кыргыттар ити өттүтүгэр били туох диэ курдук бастаан иһин бир туох бэйэҕин ийэ уонна кэргэн быһыытынан реализациялаан бараҥҥын то баҕар мин бэйэм случай барынным бэйэбин ити өттүтүгэр били кэргэн оҕолорбун улаатыннардым диэ уонна ол кэнниттэн били саморазвитие бардаҕа диэ Уонна икки бүтэһик тугум хаалла боппуруоһум маннык хас ыалдьытаайы оннук ыйытабын. Ой, туох диэн ыйыта? Дьол диэн тугуй эн санааҕар? Дьол диэн бу билин доруобуйа буоллаа дии уонна дьиэ кэргэнин, оҕолорун, төрөппүттэрин бары доруобай сылдьарбыт. Ол ол хаамый баар дьол диэн. Ол кэнниттэн и саморазвитие, и успех в работе барар буоллаа дии. Ол иһин мин дьонум эрэ этэҥҥэ сырыттыннар. Мин буоллаҕына туох этэй, иһим биир барыта дьиэ кэргэнтэн таххар. Эн дьиэҕэр дьиэҕэр тиийдин этиһии, охсуһуу бу туох диэбиккэ неблагоприятная атмосфера турар буолан эн иһин биир этиспэккин эн тугу даҕаны. Үлэҕэр оннук же подавленный тиийэн үлэҕин сөбүлүөн суоҕа, хайыан суоҕа дии. Иһин биир киһи иһин бир киһи соҕотох буолбат, кини иһин бир дьиэ кэргэннээх буолар. Ол иһин дьиэ кэргэнин иһигэр барыта тэҥҥэ буоллаҕына, эн тулалыыр эйгэн сырдык, ыраас уонна үлэҕэр даҕаны ситиһии баар буолуо, бэйэм бэйэҕин кытта даҕаны гармония олоруоҕун. Ол иһин бастатан туран, дьиэ кэргэнин дьоллоох, доруобай буолуохтаах. Онтон оччоҕуна таптал диэн дугуй? Ой, таптал диэн да? Ити бастаан булаана иһин биир таптал киһи таптал диэтэҕинэ эр киһи уонна дьахтар иккэрдинэн токуйдуур дии. Онно иһин биир стадияланар эбит ээ. Били бастаан влюблен уай ай буолар кэрбикин кэнниттэн биһи Петялыын уже бииргэ олорбут быйыл 11 сыл буолар. Ээ Онно били уже маннык туохтуур убаастааһын, бэйэ-бэйэни өйдөһүү, өйөһүү маннык туһугар көһөр эбит. Хадара дьиктивая, атын баҕайы чувство кэлэр эбитсэ. Оннотон таптал бэйэн төрөппүттэргэр бу төрөөбүт дойдугар тапталын, ол онтукан хатар була диһин бир онна хас биирдии киһиэхэ иһигэр таптал бар. Тохха бар. Ол ким эрэ обязательно киһини таптыахан диэн буота, а именно бэйэҕиттэн таптал, онна бу. тас тулалыыр эйгэҕэр таптал. Уонна бу бэйэҕэ таптал диэн баар буолта. Ити бэйэҕэр бэйэҕин таптыыр буоллаххына, тулалыыр эйгэн бу этэргэ дылы кэргэнин сыһыана эмиэ эйиэхэ уларыйар эбитэ. Бэйэҕин принимайдыххын наада, хайдаххын. Этэргэ дылы бу куоласкыттан, тыҥыраххыттан, илиигиттэн-атаххыттан хаалаан бэйэн ис санааҕын уонна бу толкуйдуур толкуйгун бэйэн бэйэҕин кытта принимайдыххын наада эбит. Оннук. Онно просто били уларыйар. Ол иһин били кими таптыырын диэтэххинэ бастатан туран бэйэҕин психологтан итиллэр диye. Бэйэҕин этиэхтээхин, бэйэбин таптыыбын диигин. Онно ол кэнниттэн били оҕолорбун, кэргэммин, туохпун диэн курдук барыахтаах. Хин эппиэттээтим буолата. Эппиэттээтиҥ. Тух бири түмүктэннэрэ? Аха. Мин булаана марын туох тивне кэлээри сылдьаммын көрөбүн уонна били кэлэ сылдьыбыт ыалдьыттары көрөбүн булааны барыта эдэр ыччаттар индия курдук олох. Мин булаана чуть хастаах оҕус поколение онто эмиэ да хин отуттаахпын эрэ дии саныыбын хэвдэс. Аны мин били бэйэм тугум посылым аны була дьиэ кэргэн, оҕо уруу уонна бу туох атай бэйэ сайыннарааһын, бэйэ-бэйэни таптааһын диэбит курдук оннук тохтоох буоллаам диэ. Ол иһин интэриэһинэй кэпсэтии буолла ини диэммин эрэнэбин уонна эйиэхэ Стаска махтанабын, ыҥырыын иһин бу оператор уолаттаргар махтанабын, наһаа чэйдик үлэлии сылдьаҕыт уонна өссө сайдыыны иннин диэки өссө элбэх интэриэһинэй ыалдьыт кэллин уонна бэйэм баҕарбыт бу санааларгын личный брендгин оҥороргор баҕарыам этэ. Махтал Евдокия. Бу кими сахалыы видео подкастпытыгар ыалдьыттаата Евдокия Попова. Өссө төгүл махтал. Чэ, покаларын. Покалары.